Aye, nore omochie oyo, nore, aye ogoisekererete iga tata, eh rioka, endugu tata, ong'aina, aya, aye rero nigo ebinto biakobwata, aya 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 ebi aya ebinto biakobwatire endugu aa, nigo okong'ainereria. Yaani aye inche gekare igoro iga iga. Tumeti endugu buna minyoki buna mbagokuga. Norori. Norori. Aye tata. Eh? Gose naki ntari gosokera nonya chibare. Igo obunegete. Gose ng'a kanaeteirwe maate igaa tombiti maate Aye aye inche ngekorwete amasegura. Eh? Gose ntete gokwa bono ase bono iga gento. Okwo. Ende ebisi gose ebigogo rioka tiga tata endugu mbigoita aye tiga gotiga gochiesa. Aye Oturo, Eh? inche nonde, Eh. orantebie naki otagete. Naye gogotarera. Naye gokorora siku habari y'amasuko y'amatuko amange. Ore riaro nengiya mbwate, lakini omonto nabwangosete tete abanto mobwate. Igo nomo. Yaani yaani huyo nikimusika kama nikusika nikusika mtu. Eh. Kei intokorwara ninkorwara are ntayora monto. Endugu ikaransa, ikaransa ekero Ekero omosa naye taiga. Ah etibi nkorigereria ogakare kera egento tata. Yaani yaani nakiona pale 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 nakiona pale mara mbili. Eh eh endugu. Yaani touch screen. Endugu tobuka ang'e ebinto gwacha isaransa ngoba ngambi naki gwacha amang'ana onsi pi otere korwa omochie isaransa. Sa aye nomosi omo Ayubu. Sa aye nomosani one. Eh, ningoseire, Eh. ningoseire, Eh. ningoseire, eh ningoseire. Yaani yokoigumia ogoseire ogoseire. Ningoseire naye oruga asinde ningoseire. Ase kendugu ebinto okwateka igo oturunganeti ebinto ebi. Torabori ning'o igo ngoserete gose nkwana tore mwabo gose komorwani gose twari tomoimokerie atua Gose tari toraikaransa gose tari toraikaransa tata. Gosaransa gose. Aye nakumire. Kwani chibe chiga seven. Nawe otenenete iga. Eh. Aye nomokongu. Endugu kare isaransa toragamba. Eh, nikarasire bono. Bono naki Oyo ometera lakini. Oyore. Eh, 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 Ayubu. Bokong'u bokong'u bokong'u. Eh, roche, nuore. Nonde nonde. Eno mose yongorwani gotakobwati chinguru tata. Kwani nakure maate abwo. Gose bagosangire. Eh, ose ba- ose bambwateranete amo negesani kiamo. Bono isaransa. Eh, Tari nkobona ama- amagani ase enoga. seito iga iga. Yaani kera egento ekere buya. Ekanyora eke ekegima inche nkosere inche bweka. Abande bonsi pi mbuya bare, abwo mbuya. Kosa omosingi omosingi Sobo, esabari tocha kobanga, tocha kobanga, ntengo rituko refuri twende, totebe atua. Atua. Omanyete na abasikari tokwenda kobogoria, tomanyete. Buna toroche bono. Chibesa nimbwate. Chibesa nobwate. Kwanza obwate chibesa. Nere nesimi ime. Enamba yago omanyete nabo riri kwang'ete lakini tincheti nyenyore. Otete namba. Enamba. Zero seven. Zero seven. 28. 28. 30. 30. 40. 40. Eh? Endugu. Ekio okorigereria lakini amaene. Koye nigo ogokora etisi mori, na omoiseke ogoikera. Nabo ogokoba ase bagogwatuguta inse. Jumatatu. Bono Jumatatu nore free gose mokaga kogambera togende mogondo. Omanyete amaremo bono naki chingaki echi ne chia amaremo kogenda mogondo. Aye bono nobwate nonya konkonya buna omwana onga igaa, onyare gotebia atua dance, ero nere ogoteba. Inchara inchara nomosani one. Eh. Ento mosio mosio. Bosio tokogenda? Eh mosio. Iga bogakwamura twende bosio. Ebarasi tokorangeria. Barasa yaya. Eh. Etokogenda mpaka mwabo sobo. Eh. Torangere abanto b'ekenyoro bonsi. Mpaka abayuti. Mpaka abayuti. Tobatebi, omoro nangoserete nandwane. Naende naki oroche amang'ana aye nakwane. Bono agokigwa bobe, na amang'ana aya iga. Ogwancheria amang'ana amaya, tigatokore na gwakokwanire. Oche tigatokore nakwo nakwane. Lakini ebinto biago natomane ne epikipiki yandeteire, nakorire gwacha bahati mbaya. Ai, totigari naye kende nabusuri bisi. Tiga aye mwa naki tiga tiga omo tiga onye kong'inyoria aye teri ngoseire aye omogaka. Endugu, endugu Oturo. Omanye buna nkosera aya na tiga tiga tindobwate. Tombwatereria endugu. Tiga. Naende tombwatereretie aye. Tiga. Naende tombwatereretie. Tiga. Yaani ng'iche gogokonya, gose gotara ogakare, naende Gose gose bono naki ekepa gotara ntari gotara inche egasi yane ya eya nyomba yoka bono Yaani nere nyomba eya iga, nyomba. omokungu one ogoikonya. Bono ase nere nachete koi naende achete sobo naende nachete koi Nere bono achete naende koi. eh, nere nachete koi naende nkarwana na omoisia omwabo. Ebagosangereria tata gaki, naki obunire iga. Naki mbunire ase nabo mbunire oroche naki inde. Mpaka nagotara goika Naende naigure bobe sana. Ng'ise koimoki atige ogochia bosio. Aye tata omanyeti. Bono na bamura baminto batambwate chigento eke, bono naende inche bweka ngotebia estep, totare naye. Bono gwateba? Nateba, igo kwang'u gonkanisa ninche mo kabisa kabisa. Kabisa, nakoira okoboko. Oira okoboko? Inche bono, ninche ng'a okoboko. Mbore mwatarindete kwona. Twende toraborate, torore monto ki oratoe chibesa chingiya, toitere amache. Buna tore. Tobwateranie omoisia oyio ebi. Ee, ase naki ekebora mburanete. Ah, kana boigo tata inki tokorete iga. Twende. Twende inki tokonyete. Sawa, twende. Inki okoimokia. Omogondo onsi pi nonyore oche iga nere korwa aria iga, mpaka gochia maate aria, lakini rende nabo nagokora naki naki oraisane rende, obori mpaka kwanza obori ntakorokia obori obo nagesa chiguni chiguni amaguni, kwanza kara karaeta, nagocha customer, gocha ma amatoke aria ndete ng'oneranie onsi pi aria abete ng'oneranie emete eria gochia moino, ng'oni iga kera egento amatari ndete ng'oni, kera egento kiagera ng'oni. Bono ndete ndigerie omonto okogora oboremo ng'a toramonyore. Ng'ai bagotoka? Abanto mbaboreti Arachaya. mbariboreti nakobori eswali. Kwagasire ebiige chinsiaga chiabeire. Chinsiaga echi nkonyane mpaka chinsiaga kera egento right. Utambi ase ekio abang'u bago omokungu atama. Atama. Enda sobo lakini narwanigwe sobo, bono naki ngotete konyora oboremo obwo. Ebitiri. Ntete nkoroche boisaine naye mpimere nkorurogora aria. Korogoro iga aria oroche kororogoro eria mpaka ochie egwambo gochia roche maate iga aria. Mpaka omo oroche ndore rwatete iga abwo oboremo lakini naende ntambogete korwa ng'umbu roche korwa ng'umbu. Ase emete eria ere na oroche, lakini naende korwa ng'umbu iga nonde. Roche naende korwa ng'umbu nonde. Lakini intwe toratare iga naki oroche. Gakoratiga, ingite koni, tari emanu, ingite koni. Mpaka obori bonde bwagondire nyomba totagoeta mokago mwene obori na egunia eyemo tataire. Ng'aki bono ingose aya. Ng'aki oroche iga iga. Ng'aki oroche iga, ng'aki oroche, omanyete esimi yaani ngochi koigwa yaani gaki, yaani gaki ngochi koigwa. Yaani papa, rigereria iga oboremo obo obogima iga yaani gaki gaki, ekwamba emo omotani kona ase omanye korwa sobo sobo, nikorwa mkiombiti, mkiombiti eh. Sobo nonchiete, nkarwanerigwa ororo, oboremo botete kobua. Sobo ere gochia gochia kionkaenda, lakini tete kobua mpaka roche, roche ase emete eria ere igaa, oyio noroche, gochia ng'umbu iga aria ense eria eria ense eng'ao, aria nkanani, aria nkanani, kanani. Kanani ninche ngotari inche tose ntete ng'oni bakobwansi, torasi tokwenda bono. Iga aria nkanani, intwe nagotaria aa. Bono oboremo obo naki chinsiaga, ching'ombe mbwate inche onsi, lakini chinsiaga nkonyora mpaka ching'ombe. Chinsiaga nkonyora mpaka ching'ombe, igaa bono ikaranche gocha aa mpaka chinsiaga yaani intwe nagotaria ng'a iga naende omonto oyokoboria feel comfortable buna aye. Aye aye Oturo, nagotaka koba esegi nache agocha gotenenera, korwa iga aria obori obo kwarorire, chinsiaga kwarorire, amatoke igo kwarorire, ebituma iga aria oroche, ebituma ebi bigoiteka ogoiteka. Chibukato bono nimbwate amato iga aria, emete yonde tokwane chibukato igoro, naende tokwane kera egento bono titimanyeti ng'a ngochi kobera. Etari ikori, etari ikori, bono ore obonde ntete kwatera bwe chisokorori, roche obogocha. Bono twatenete abamura babere, ogochika nabwo chisokorori, gocha intwe orore intwe ore omopaka, nabo tobete mpaka omopaka. Eh, kera egento. Gochaka omochie buna iga aria ase aria are iga, ase aria, ase aria momura ominto aterete, lakini ntori gokwana obo gochia rogoro. Tokwana aganto tari aganto, rigento eri iga riondi eri iga, Riondi eri. mpaka gochia roche ng'umbu Ndikoera. iga aria, yare esimete eri gochia ng'umbu. Igo nimpuranetie epurani gete naki oroche. Gochia abwo ntori koenda nere abatajiri, tokobera iga ase ase ebinto bitari bibe nonye gotusumbua. Korende bono niga naki roche epurani ki yaye bono orang'e engiya, engiya ya okonia oboremo aro nkobonia inde eswapeti. Epurani ki eroche togoaka. Totigoturukania ebinto ebi iga, ekero omonto bw'ekanisa, omonto ekero omonto bw'ekanisa naki akoba? Ayio ekanisa yakabeka kando, inche tinkoba bw'ekanisa. Ase rende ndigerie omonto eorder eye, netoni oboremo obo rende too naki tokorera. Oboremo buna bono na obonene bore aro, na obonene bore. Connection nimbwate, Ayubu, connection nimbwate, aye tata ne chinyinge. Abanto mbwate, ogoteba korwa gose ne chiconnection, amanye ne chiconnection, nachie koira are. Buna aye otabwati gose kwandigia na omosani. Naende gose nakorigirie iga gwa, nakorigia buna omosani oche gonkonya iga. Omanye gaki. Inche naye ngokuninde kende papa. Igo Papa. omotego, buna nancha koigwa buya buya naki nangong'unia ore kende iga. Bono gose rituko erimo chibesa natware tokore naye inche omanyete, inche bono inche ngumeti egento onye rigia omonto, osituke omogondo obwansi. Nigo togosuka rimo yoka na pap! Bono naro mbwate ore Mombasa, aye nomanyete Mombasa gose okoigwa? Ere nkoranye korwa Fiosese, lakini mang'ana aywo, omanya timanyeti omonto oywo ororo naro ororo ngasiki akora. Ngasiki, omonto etachiri. Igo chibesa chiaye abwate niga. Chiswiming pool abwate isiko iga. Gose bono Alo, alo, bono, nocha koreta. Nocha koreta? Na noche oborimo buna embura egotuga iga, nabo kare obuya riraba ria gusii. Riraba ria gusii. Abang'ina abang'aini. Rigosimekwa amanyabori. Amanyabori, amanyabori. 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 Buna gwateba baikire nyomba. Chibuni, chiguni mbwa tari eguni, amaguni. Chiguni. Amaguni. Bono ngoteba, nagochiria obonyo igaa, chinye chigosimekwa gaki. Obonyo? Chigosimekwa. Gwa, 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 gwa. Bono oboremo obo bono, lasima bogorwe. Omonto oyio atete chiconnection, chinyinga oyio are kera ase, Nairobi, yaani Kenya engima. Igo bono, omonto oyo igo igo nore eswapeti bakomonyora. Bono gaki omanyete esimi natiga omorero ore abwo, lakini enamba ero yaani enamba Ero. ero. Lakini mang'ana aya. Tokwana nere YouTube yaani Facebook nkororana tore nere, WhatsApp nkororana tore nere. Igo bono otokwenda oake oboremo bwane ebicha, omotomere gochia aria aroche basani ng'a bosini, oboremo bwane gose esinini. Gose agocha na agocha tokwanere iga. Agocha tokwanera, Agocha egento tokwanere ekio iga. togokora. Finishing, finishing. Bono togokora iga, omonto oyio abwate chibesa, chibesa. Gaki endugu nimbwate inche ebirengererio nonya kinde iga, inche nsumbogete. Eng'ari bie chibesa buri monto obo nkoboa ninde, lakini keri naye gaki endugu tiga tora ng'a tingochi nogotiga nse bosa. Gose gose ase okoenda nyomba, orakwana mia tano oranywere echae rituko ria rero. Ebio ebi bono rituko erimo rituko chibesa gocha gocha. Timanyeti ng'a naki nkerache koba korwa mogonga korwa ase twakare gotindera. Afya center mara ng'ai? Ande onsi, inche naende nimbwate ebirengererio. Ng'e ntoganyete? Inki toganyete? Buna okoenda, ere nyomba mbeke egoti, togende. Bono omo obo nomonene aro ore, ntorakana, ase oche gotwang'wa na emirino mbiri, nokororoche aye. Chikong'ita, chikong'ita. Abana abatoto inche. Abatoto abatoto inche aba gwa gose noroche. Abatoto iga inche abatoto chiconnection mbwate chia abatoto. Tari ekio. Ching'ao. Nandetire egento keria nkoragotebi, reta omonto orarore chibesa Okoenda, beka egoti yoka, twende. Inche ntokoganyete. Twende. Ekweri gose abaise bagobuna. Nimbunire ane ekinde iga nabeke egoti rogoro. Twende aye bono ng'iti tokore.